Horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak so tatangihon hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangiang. Asiniroha ma di hamu doho dame, siad debata amatta, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Jamita di pertangyangan di Bagasatikyon, ima natarsurat di Roma bidu 12 ayat 17 rodi ayat 20 sada. Laus turpukodo nagabe epistel tu minggu pasapuluduahon dung Trinitatis 22 Agustus 2020 sada. Hujahama dihita songonoma hatani Tuhatta. Unang balosson hamu najat aloni najat, rikoti hamuma nadinggat dijulu ni halak saluhutna. Molo tarbahen, itap na tarpatupahamu, tiup pamuma dame maradupon halak saluhutna. Hamu akan hinahulongan unak kamu marlulu, pasahat tamuma rimasi tu debata. Ay tarsurak do, diaudo pamaloson, aupe mamaloson ninna Tuhani. Ope jupa male musum lehon ibana mangan. Jupa mauas ibana painum. Ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna, anggo dibaheko songoni. Unang ma taluho dibahen hajahaton. Alai taluhom ma hajahatoni marhite-hite nadenggan. Ima hatani Tuhatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon turpukon naing mangarahon aka naung pinaluan ni Tuhani mangulahon holong ni roha hidup dalam kasih. Jadi molo tabereng mamuk kasian bidu sada sahatu bidu 10 sada di surat Romaon di pajojor dodisi akan pinatupan ni debata bahen haluau ni jolma. Alai dung sian bidu 12 sahatu bidu 16 di patorang madisi taringot tu sipatu paun ni jolma nahobar tu haluau ni jala bagian ni iman waeng turpuk jami taon. Dia mua kamang nami dotina nami ditikii dangapala denggat dope perdumuan ni halak Kristen tu halak Yahudi dohot tuah kana leban. Lau songoni tu pamareta ay dihasugun halak dona porsiai, dirajumi songo musuh ni masyarakat doho bangso. Gabi dihosomi manasida, dilili, dipaburu-buru, jala dipaporsuk-porsuk. Alai nak pesongoni manang bohape iko buaton ni na porsiai do keputusan etis na hobar tuhatani debata. Mereka harus bersikap. Imanuaing na pinasingoton ni Apostel Paulus diturpukon. Songo dia do akan aporsiai bersikap atik pe gudang na makasuguhon na sida. Jelas sikap songo dia ma nanaing patuduhonon na sida. Tauji majoma mereng sada-sada hobar tuturpukon. Na parjulu sikap na parjulu ima unang balocon najat aloni najat. Memang nunga hira tardok bakko ni hajol maun na mamalosonate. Hira sudido na mengalami tindakan tidak menyenangkan sian na asing, cenderung doi mamalos doh tindakan na dos. Bahkan mulubui lubi siani. Alani dianggap wajar do muladong pamaloson. Sebaliknya akan naso olo mamalos dirajumi doi nagale bahkan naoto. Oto mahu. Pasarang dibaloso ninna rupani. Dianggap doi perbunar manuk. Alani molo daktar tiju nang gua pala pinastap. Daktar pastap nang gua pala ginotil. Napiting maralus manang marbalos nabinain ni dongani.
Taingok do ditikidak dana na baruona te. Molo marbada na sida, sai pitor didok dongan nai do, jama maju pinggol nai. Di jama matong, tada na barani ibana. Alo nai pe songonima, di jama matok pinggol ni alo nai. Gabi masih jama pinggol mana sida, dungi sau mamertubuku. Holan itu tu, seperti doak kada dana na jolu molo marbada. Sai do olak ni dangadong dendam. Molo talu, ya talu. Diakui kekalahan. Dang lau mengalu-alu tu makna te. Anggun waing, ulu duga bisari pe marbadai. Molo marbada akka danak. Taringok na maju akka mang dohot tamuina. Di halak Israel, adong donani do na uhum partubulan. Imana ni do na hosa abul ni hosa, mata abul ni mata, ipon abul ni ipon. Jadi molo diponggolhon ipon nai, baibana pe ko mamonggolhon ipon ni alo nai. Molo dicongkel matana, ya dicongkel matanya juga. Ima molo dihalak Israel. Hukum pidana ni masyarakat akan na modern pe, adong do uhum pamaloso ni. Holan itu tu dang dus me rumang ni pamaloso ni tu hajahaton na binalosi. Isarana mamunu gabe dibunuh. Alai digotti namai doho sanksi hukum naung diatur di bagasan undang-undang. Na dirajumi setimpal tu hajahaton isa diri. Jadi molo tabereng adong na mamunu dang dihukum ibana gabe dibunuh. Alai digatti mai dohot hukuman na setimpal tu pabainan manang tindakan ni ibanai. Hamu kadongan tu halak Kristen na di huta Rom na manauton paraluan sian purtibion di pasingoton Apostel Paulus do asa unang mamalocon na jahat balos ni na jahat manang tuisepe. Tutu poda ni Apostel Pauluson di dasaron ibana doi tu pada narubi imasongon natar surat di poda 20 ayat 22a. Unang dok ikom marbalos bahenokku najati. Yesui di poda 24 ayat 20 sia a. Unang dok suak songon nabi nahen na tuau bahenokku tu ibana. Ima singot-singot ni Apostel Paulus. Tuhata Yesus Kristus pe dipodahod dui jala dihanguluhon. Aidang mangicahi ibana dinahona icak, dang mangasupi di nama naon na porsuk. Ima didok disada Petrus 2:20. Alani molodang dibalos hajahaton dohot hajahaton, tutu naung gabe paniru maibana di Tuhani. Ima sikap na perjulu. Sikap na paduahon ima mangarikoti na dinggan di julu ni halak saluhutna. Melakukan apa yang baik bagi semua orang. Mangarikoti marlapatan manahi, ditahi, manang merencanakan. Lapatan na mambahin na dinggan ni nunga ikon gabe program ni ngulu. Manang gabe perbue manang praktek ningulu ari-ari nabui dibereng jala ditanggapi sudi halak. Jadi mabahin na dinggan dada ala na kebetulan manang tarsor Yesui daktar jua. Alai nunga gabe program dinguluna. Molo dihosomi halak kita anggo hita ikut say sumakapi na dinggan dotu nasida. Ima sikap na paduahon. Sikap na patuluhon ima maniup dame maradupun saluhut halak. Hidup dalam perdamaian dengan semua orang. Sian hata maniupon sahira nabui malua do dameyate. Say songon na maniup pidong manang manu rupani molodang gomos ditiup olodo laos habang. Gabi luangan may bana. Na songoni manuaing dame olo domago habang molodang gomos ditiup. Jadi dame ikosai ditiup-tiup dui. Imanuaing
sikap na patuluhon si hanguluhonota. Sikap na paupaton ima unang marlulu. Jangan menuntut pembalasan. Buasa, alada nga dong hak ni jolma mamalos. Jahuba do panguhum, jala hak na do pamalosoni. Budian no tapatudos tu 5 Musa 32-35. Jadi manang ise na mamalos manang main hakim sendiri, na marlapatad dui mengambil hak Tuhan. Merampas huaso panguhumuyoni siya Tuhani, jala mangapehosa tu diri na sadiri. Jala asataboto hajahatud dui. Alani i sikat ni nama malos asa dipasaha ma rimasitu debata. Asa tugas ni halak na porsia ima merdinggan basa tu musuh. Jadi tidak sibuk membalas. Oma ulau na boratiate. Isi pata jangankan mangalian mangan, mangalio minum aka musuh. Harum mamereng musuh pehita, si pata ngalosok roha. Apalagi mamangalio mangan ate. Alai ima nguluni halak Kristen. Si pata suhar-suhar ni nadi rohat taido naikon ulah honota. Pemahaman umum molo merdinggan bahasa tu musuh dianggap doi gabe songon harugian. Nang bay ni. Musuh doi rugi hita banon ni inna rupani. Alai di bagasa turpuko di dok dak karugian ni. Balik sa di dok ay marhite na songoni di pagugu kodo gara ni api tu atas uluna. Jadi sama saja kita menumpukan bara api di atas kepalanya. Sikap na palimahon ima ikom monang maralohon hajahaton. Jadi takas didok dia 20 sadei unang mataluho dibahen hajahaton. Alai taluhom mahajahatoni marhite-hite na denggan. Jisian hata talui tapahami bahwa kejahatan itu adalah musuh kita yang harus kita kalahkan, yang harus kita tumpas. Kejahatan harus dikalahkan. Ima merhiti na denggan. Dak tartaluhon hajahaton merhiti hajahaton. Lapa belgahod dui songon namani rapo miyak tu api gabila magor. Hadengganod do nabui pasohoton hajahaton. Hamo kadongan sahapor siaon pinomat na 5 sikapima si hanguluhonota songon halak na porsea jala akan naung pinaluan ni debata. Jadi molo didok songo dia do halak partigor dia dupan ni debata bagaimana orang benar di mata Tuhan, ya harus menghidupi kelima sikap di atas. Anggodangi unang doko partigor. Amin. Martangi yang mahita. Mulai hati madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulah hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.